Pini dak Diphu thana along kevang lo pelo. Mohon Tisso, Agriculture Board Chairman. BJP along Agriculture Board Chairman. Alangliphan nep nai. Lapen inut Bikrom Tokbi pu ke Dhansiri Dorduli asor. Dorduli BJP workers bon. Alanglitum banghini aphan nep nangji pusi nelitum dak Diphu thana along nangpolelo. Lapen FIR copy OC nang receive dunlo. Nong kana a case ko-an angdeng nang pabonji ta register telang bon. Lasi itum non inghong phrong bomlo. Inghong phrong bomlo. APHLC a party pen ke, a party keseng kecheng pen ta khei hian kachebong, kachechok abang ke pidun nangne, ingsamjin pensi ilitum akhei aphan aphrang pon nangji, lapen ingthur nangji pusi rat aphan than bomlo. Itum kachechok, kachebohong, lake ilitum akhei aphan keme kali, itum kachingthurji aphan nangthek kali. Lapusi nelitum ke ning hanghe, lasi non BJP atum, APHLC a party lake ingsamjin pensi nelitum kedamtang anta election aphong aphong election nelitum chedan lo seta ingsamjin pensi nelitum election chedan bomlo. Lapen APHLC a party pen komat komat ne a party a workers atum kechok dam ketheng dam ahem dam pak atum rupin la. Lapusi nelitum ke klem bom. Ta non la BJP atum jasemet kedamtang pen non anta amen keklang dong abang ke Mohon Tisso. Alangli methang ta inut arta do amonit lo. Lasi kachechok, kachetheng, lalok si alangli non klem bom la. Lapen kedamtang pen alangli men si klang bomlo. Lapen atumi dik apor ke dak nelitum APHLC a workers Moses Rongpi, alangli hem dam pak si ajo baji kep kre-isi apor alangliphan kakidnap ason lo. En dam muri der si alangliphan konat tong kopi sunone, tame kether kehap pensi alangliphan soning re en damdetlo. Lasi BJP atum kopi pusi lapuson klem bom? Alanglitum APHLC nanghaidet na pusi lapu klem bom ma? Lasi nelitum APHLC a party pen ta kachechok, kachetheng, kethekthe amonit kave kali. Kachechok lok, kachetheng lok nang pu ta nelitum tang monit do, APHLC a party along ta. Jongsi kachechok re nang, kachetheng re ta chok, ilitum akhei chingthur unji. Lapen ilitum akhei paphrang unji pulote, chechok re nang, chetheng re nang. Jongsi mesenji pulote, labang ke ning chibino, BJP a workers atum. Lapen non la EM atum, CEM atum, MP atum, MLA atum. Labang ta alanglitum aning chibi nangji je lapu chok ma chokche. Lasi nelitum kamatha ateng pulote, ilitum khei angbong kachechok kachetheng abang ke heno mon pusi nelitum matha da. Lasi itum chekhang thi bomlo. Lasi pini la Moses Rongpi aphan kechok ketheng ke avelang bon, la chethok ingkep het pulote lake kepathi aphan si alangtum ke bor-i tahai po. Ta hala hem atum thek anong era pusi alangtum pathi haihedet tahai po. Pathi hedet tahai po. Lasi non Moses Rongpi aphan alangli Mohon Tisso lapen Bikrom Tokbi atum lapen hala banghini a police atum alangtum along arideng heli ta do pusi pu. Alangtum aphan FIR nangkipi aphan itum vanglo. Lasi labangso a FIR dengji ma dengde ma non aphong abang ke. Nelitum Kursing Timung ahut ta nelitum justice longle, akangsai longle. Lapen ke, hala, Samson Hanse aphan nelitum akangsai longle. Hukum Sing Teron aphan akangsai longle. Lapen non hako Moses Rongpi. Laphan jongsi itum akangsai longlelo pulote, non aphong abang ke, aphong tin ta nelitum akangsai kedamtang longledetlo. Si non ta longlelang pulote non kevangji lang abang ke, kachepangsamji ke, ha konane angdi akalong kaprek kali dak thana. Thana si chepangsampo. Ningve pen ma pina pen ma konat ma chepho chephopo lake. Oh. Lahenlo. Lasi labang ke sodak alamlo, BJP atum aphan pachinilo, kachepangsam nangji pu dak chepangsam nang. Jongsi kachechok kachetheng jongsi me pulote, nelitum ta penap ke chesik nangkokpo. Lasi labang itum chechak vervelo. Kalanglo. Chechak vervelo, APHLC atum ta. Netum aphan duk nang-inghoi onglo. Nelitum aphan nangchenek onglo. Oh, lasi labang itum chechak vervelo. Lasi BJP atum aphan non pini pen pachinilo. Labang ke nanglitum CEM Tuliram Ronghang ta kaita khei aphan chinghon pulo, longri aphan chinghon pulo, chinghon pute lahai keklem atum aphan chekhang on pusi di CEM aphan pungdunglo. Tuliram Ronghang ta chekhang, athe alang achiklo mati. Lapen CEM along kedodun ver abanglo. Arnivang kebondun her abanglo. Arnivang CEM akeng op kevendun abanglo. Arnivang CEM angni kevendun abanglo mati Mohan Tisso ke di. Lasi labang ke alang ta chipu melo CEM ta. Lasi labang ke pachekhang on pusi CEM aphan pungdunglo, chipunon. Lasi kevang kelang abang ke lason nang ave nangpo. Lahenlo, ne phin pen pachini atum abang ke.